Hello, sopite ho, nabonun chibai kahin bol un ahi. Achesa October nisim 8 nia chu information WhatsApp message group ma ina mu diu katahsan in, hiche a kasei chu free teleconsultation for IDPs relief camp a um ho, chaga meithai cha, thinglhang langa um chate naote ho. Hitoh bang chun response donbutna tampi ana kimu in, Assam Karbi Anglong a pat Kangpokpi, Saikul, Henglep, Thanlon, chule relief camp mun chom mun chom a pat in nahin call uvin, sun jan in vat thei chan in phone call, video call mangcha in ina kive uvin. Lainat ponat um tahtah. Dammo veiset jeh a relief camp a um a suhna ding helou loi, hospital pha, doctor pha, jotna ding neilou a hinkho mang jong i um uvin. Lou le ai chohna ding sum le pai neilou jong adim ajang in i um uve. Gal le tol nei ihi jeh u jong chu hi intin, ahin ihet diu va kasei nom khat chu kei jong nangho lah a khat kahi. Kachenna, kapenna, kahung seiletna vang khu Sugnu Khengmol khodang Meitei gal jeh in 2023 May nisim 28 nin hallhah in ana um in, ka inko, ka sopi, ka khomite ijat pi relief camp in tun jong aum nalai jin ahi. Ka penna ka chunnu, achesa kum 2020 December nisim 18 ni a BP stroke jeh a kiledoh jou talouva, insung lupna a hung kijan jong gal jeh in umna ding, gina ding kitup louvin ningkum 2024 May nisim 12 ni ajing MPSC MO Medical Officer result akiphon kalolhinna thuguh jong heman talouvin eina dalha tai. MD kachai kon chun thesis khat kana jih in, hiche ka thesis jih hi Manipur IDP ho adeh a nunao chapang relief camp a um ho adin dedicate kiti chu pehdohna kana nei jin ahi. Hiho kasei lona ajeh pentah chu gu chuh louvin gulgu ahet lou ahi. Hiche ka phone number hi kisave un lang, dammo veisetna chungchanga hetnom dohnom aum ahile kiphatlam louva nahin doh thei u ahi. Emergency ti chu accident, tuikhe, thingkhe, gulchuh, tangchuh, BP stroke, ahilou ahile dammo veisetna dang jeh, hospital, doctor mun toh kigamla, gamlah na um pet, in na um pet hijongle call hin bol in. Boina jeh hama kalah man hijongle kahin nung call theina din namin, na umna ajeh message a ana dalha in. Kithujahna abailam theina dingin YouTube, WhatsApp link anoi description box a hin kakoi jin. Follow nahin bolpeh uvin lang, ken jong hitia chu nangho kahetsah nom, tahsa damtheina lam hihen lang, chate naote vetsuina, isinsahna lam hijongle, hetlou a poimo video ho kahin sem jing ding ahin, like, subscribe kahin bolpeh uva, hetsahna kahin nei ahi. Kakipah e, aban teng le ana kimu kit tau hite.